Lub xyoo tshiab los txog peb yuav tuav ncuav noj peb caug na, kuv coj peb mus saib na. Tseem tab tom tuav ncuav na. Yog ib leeg tuav ncuav os. Ub, peb tuav ncuav xyoo tshiab 2024 na. No, tab tom dau tsis tshua khov thiab peb tom. Zoo li mov txuas thiab. Mam tuav. Cas mov thiab dawb vog cuag li ua txhua txhuv xwb na. Tab sis tuav ncuav cuag txhua txhuv. Txog peb caug lawm, peb tuav ncuav noj peb caug na. Tus no twb tuav tau ib dab twb coj mus puab puab ncuav lawm, coj mus puab lub lawm na. Cov dauj los twb yuav puas thiab. Tab tom puab puab na. Xyoo no ces lawv